W środę Komisja Europejska ogłosiła długo oczekiwany plan przemysłowy nazwany Industrial Accelerator Act, wprowadzający preferencje europejskie, które wykluczają Chiny z europejskiego finansowania publicznego i zaostrzają warunki przyszłych inwestycji Pekinu w Unii Europejskiej. Strategia dotyczy 3 sektorów czystych technologii, producentów samochodów oraz energochłonnych gałęzi przemysłu, takich jak aluminium, stal i cement. Si nous ne faisons rien, aujourd'hui, il est fort probable que 100% des technologies sur les clean tech soient produites à 100% en Chine dans les prochaines années. Il est fort probable que notre industrie du ciment, notre industrie de l'acier soit à 100% délocalisée dans les prochaines années. Et donc si nous considérons que ces technologies doivent être stratégiques et doivent permettre justement à l'Union européenne d'assurer à la fois la question technologique, mais en même temps la production européenne, il nous faut des outils à la fois de défense commerciale et en même temps des outils de production en Europe. Wniosek wprowadza progi Made in Europe, tym wymóg 70% zawartości unijnej dla pojazdów elektrycznych, z istotnymi wyjątkami dla większości komponentów akumulatorów, 25% dla aluminium i 25% dla cementu. Ostatecznie Komisja zaproponowała rozszerzenie statusu pochodzenia z Unii Europejskiej na produkty pochodzące od partnerów handlowych, z którymi zawarto umowy o wolnym handlu oparte na zasadzie wzajemności, zwłaszcza w przypadku zamówień publicznych. Wyklucza to Chiny i Stany Zjednoczone, które nie mają takich umów ze wspólnotą. Może też wykluczyć partnerów takich jak Kanada z polityką kupuj kanadyjskie wobec firm z Unii Europejskiej.